İşte ihtiyacım olan manzara. Şu an hiç geçmeyecekmiş gibi geliyor, biliyorum. Ama geçecek. İnan bana, yeniden huzur gelecek bu eve. Huzur. Bu evde mi? O kadar uzağımızdık. Tamam, o zaman gidelim. Nerede huzur bulacaksan oraya gidelim. Burası demek çocukken en sevdiğin yer. Çocukken yaz aylarını, hafta sonlarını sütannemle geçirmeyi çok severdim. İzinsiz giriyoruz ama sorun olmaz mı? İzin almamıza gerek yok. Bahçenin sahibini çok iyi tanıyorum. Bu ağaç benim. Ben dikmiştim. Toprağı küçük bir kürekle kazdım. Fideyi yerleştirdim, toprağı kapattım. Fideyi diktikten sonra verilen ilk suya can suyu derler, bilirsin. Can suyunu verdim. Fideyi dikerken bu kadar büyük bir ağaç olacağını tahmin bile edemezdim. Her gün gelip bakıyordum. Hep aynıydı, hiç büyümüyordu sanki. Ama vazgeçmedim. Ne suyunu vermekten, ne de büyümesini izlemekten. Benimle birlikte büyüdü. O küçük, cılız fideye bak. Fırtınalara, yağmurlara rağmen büyüdü. Sen de emekli büyüdün demek. Şimdi gözümde çok daha değerlisin. Birbirimizi ilk tanıdığımızda ne kadar yabancıydık birbirimize. Neler yaşadık, neler atlattık. Emek vermeseydik eğer bugünlere gelemezdik. Hiç oğul konuşma. Sayende buradayız. Yaptığım onca hataya, düşüncesizliğe rağmen hiç vazgeçmedi. Beni bırakmadı. Bizim ilişkimizin can suyu oldu. Emek vermekten, sevgimizi büyütmekten hiç vazgeçmedi.
daha da büyüyecek. Bu ağaç gibi olacak. İyi geldi burada oturmak. Bütün yorgunluğum geçti resmen. Toprak vücuttaki elektriği alır. Toprakla uğraşanlar o yüzden mutludur hep. Hava iştahımı açtı da. Selamun aleyküm. Uzaktan seçemedim. Aleyküm selam Halit amca, nasılsın? Şükür. İyiyim oğlum. Hangi rüzgar attı seni buraya? Ağacını mı özledin? Kızım hoş geldin. Hoş buldum. Bahçeniz çok güzelmiş gerçekten. 65 yıllık ekmek dektiniz. Ben önce babam ekti biçti burayı. Şimdi de ben yiyorum ekmeğini. İzinsiz girdik. Hakkınızı helal edin ne olur. Bir de izin mi alacaktınız? Bahçeyi sizin say kızım. Bu ata yadigarın tapusu hala bendeyse emir oğlumun sayesinde. İcra borcunu ödemeseydi çoktan uçup gitmişti elinde. Onca nüfus ne yapardık bilmem. Eski topraksın sen Halit amca. Taşı sıkar suyunu çıkarır gene öderdin borcunu. Bilmiyor muyuz seni sanki? Baban nasıl? Sağlık sıhhat iyi mi inşallah? Sıkıntısı mı var yoksa? İyi çok şükür. Allah iyilik versin. Hikmet Bey başkadır. Tüm mahalle duacıyız ona. Vicdanlı insandır. Mahallede okuttuğu çocuğun hatta hesabı yok. Kalmadı onlar gibi kızım. Halit dayı. İşimiz bitti bir baksana. Geldim geldim. Ne tatlı adam. Seni de, babanı da çok seviyor. Baban tam da Halit amcanın söylediği gibi biri. Şüphen olmasın. Süt anne. Emir oğlum. Güzel kızım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Süt anne. Canım benim. Süt anne. İyin var, hasta mısın? Yok oğlum iyiyim. Ama yüzün bembeyaz senin. Bir doktora falan mı götürsek? Gece pek uyuyamadım da ondan güzel kızım. Hikmet'i gördüm rüyamda. Pek de iyi değildi hali. Şey, neyse. Dikilmeyin de öyle. Hadi gelin oturalım.
Buldum. Seni pek durgun gördüm. Bir sıkıntın mı vardı? Malum mu oldu yoksa bana? Hikmet'e bir şey mi oldu? Ben bir çay demleyeyim mi Süt anne? Hem çay içelim hem konuşalım. Hadi bari koy. Bak bir şey saklamıyorsunuz değil mi benden? Varsa söyle yavrum ne olur. Yok yok yok. İftira bu. Benim tanıdığım Hikmet hayatta böyle bir şey yapmaz. Ölür de yapmaz. Ben de öyle dedim. Cavidan'ı bilirim. Hikmet'i ne kadar kızdırırsa kızdırsın, çocukların anasıdır. Bırak karısını, bir yabancı bile olsa Allah'ın verdiği cana kastetmez Hikmet. Gör bak, iftira oldu, ortaya çıkacak. Aha, şuraya yazıyorum. Allah'ım, omuzlarındaki yükü taşıması için ona güç ver. İçini ferah tut. Hikmet'in suçsuz olduğu tez zamanda anlaşılacak. Merak etme. Tüm kalbimle inanıyorum Süt anne. Sen de üzme kendini olur mu? Biz seni her durumdan haberdar ederiz. Oğlum, babandır, atandır. Bilirsin, altın gibi kalbi var onun. Hayırseverdir. Gözümle görsem de inanmam babanın anneni vurdurduğuna. Göz bile yanılır ama kalp yanılmaz. Sen de inanma. Ne derlerse desinler babanın arkasında dur, emin oğlum. Hikmet'in ihtiyacı olan tek şey o şimdi. Birbirinize destek olun. Tamam mı yavrum?